Assalamualaikum. Belajar bahasa Inggris menggunakan bahasa Sunda. Family atau keluarga. Mangga, check it out. Parent, kolot. Mother, emak atau induk. Father, abah atau bapak. Son, anak lelaki atau pamangket. Daughter, anak awewe atau istri. Child, anak. Children, anak-anak. Aunt, bibi. Uncle, mama. Grandmother, nini. Grandfather, aki. Great grandfather, buyut. Stepmother, indung tere. Stepfather, bapak tere. Mother-in-law, indung mitoha. Sister, adi awewe. Brother, adi lalaki. Sister-in-law, adi ipar awewe. Brother-in-law, adi ipar lalaki. Husband, salaki. Wife, pamajikan. Cousin, dulur lisan. Nephew, alo lalaki. Niece, alo awewe. Grandchild, incu. Grandson, incu lalaki. Granddaughter, incu awewe. Parent, kolot. Mother, emak atau induk. Father, abah atau bapak. Son, anak lelaki atau pamangket. Daughter, anak awewe atau istri. Child, anak. Children, anak-anak. Aunt, bibi. Uncle, mamang. Grandmother, nini. Grandfather, aki. Great grandfather, buyut. Stepmother, indung tere. Stepfather, bapak tere. Mother-in-law, indung mitoha. Sister, adi awewe. Brother, adi lalaki. Sister-in-law, adi ipar awewe. Brother-in-law, adi ipar lalaki. Husband, salaki. Wife, pamajikan. Cousin, dulur misan. Nephew, alo lalaki. Niece, alo awewe. Grandchild, incu. Grandson, incu lalaki. Granddaughter, incu awewe. Thanks for watching. Thanks for your subscribe, like, and comment. Assalamualaikum.